gisamak na nimo, O Diyos. Let's continue to worship the Lord. Imo ang tanan, O God. O babarahanda rasiki handa rasiki handa. O bububuruhanda babarasiki handa lala. O sikiri handa rasiki handa. Have your way, Lord Jesus. Have your way, Lord Jesus. Holy Spirit, we welcome you in this place. We welcome you in this place. We praise your name, O God. Hallelujah. Yes, Jesus. Maigsoon, pwede tayo magkuha tag partner. And let's pray together, no? Tanan ta mag-ampo diha sa tungbuhi nga Dios nga pinakakusgan gyud natong mga pag-ampo. Let's get a partner. Let's all pray. Hallelujah. Babarasiki handa. Abba Father, thank you Father God for this day, O God. Thank you Lord sa kahigayunan, O God, nga kami mag-aampo, mag-asimba, mag-adaig diya sa imong ngalan, O God. Lord, sa karon nga nagapadayon nga gyera sa Middle East, Father God, Lord, we pray for peace and divine intervention, Father God, nga mahunong na gyud kining gyera, O God. Tun kay grabe na ang apekto sa mga tao, O God. Dili na gyud siya maayo, O God. Dili na gyud siya healthy, O God. Lord, ningon ka sa imong pulong, O God, nga kining tanan mahitabo, og dili kami ma-alarm, O God. But we believe and we pray, Father God, nga aduna kay gahom, nga makapahunong niini, O God. And we believe, Father God, nga kining tanan, O God, mahuman ra gyud, O God, nara gyud katapusan ang tanan, ug mabalik sa normal. Kung imposible ka namo, O Lord God, diya kanimo posible ang tanan, O God. And Lord, we pray for Israel, Father God, that you will continually protect sa mga inosente nga mga tao, Father God, sa mga civilians, Father God, sa mga families, Father God, that no weapon formed against Israel shall prosper, Father God. Lord, sila ang imong mga pinili, sila imong mga hinigugma, O God, in Jesus' name, O God. Protektahan nimo sila, Father God. And we believe, O God, we believe nga dili gyud nimo sila pagpasagdan, O God. And we pray, Father God, sa our nation, Philippines, Father God. Lord, bless us, O God. Lord, panalangini ang matag-usa ka namo, Father God. Ani regarding ani among problema, Father God, nga sa corruption, O God, nga dako nga scheme, Father God. We rebuke in the name of Jesus nga dili kini padayon, mahunong kini, O God, mahunong kini in the name of Jesus. Ayaw tuguti, Lord God, ang katong mga involved, nga mga officials, sa mga leaders, O God, nga magpadayon sila in the name of Jesus, Lord. Hikapon nimo ilang mga kasing-kasing, ug usbon nimo ang ilang mga matag kasing-kasing, O God, ug ipa-remind kanila, Lord God, nga dili maayo, Lord God, nga manghilabot sila, Lord God, or masilaw sila mga butang nga dili ilaha, O God. Ug matag-usa sa mga mata sa mga Pilipino, Father God, in their own eyes, Father God, makita nila, Lord God, nga ikaw ang Dios nga dili hinimo sa tao, apan ikaw ang Dios nga gamhanan nga naghimo sa langit ug sa yuta, O God. Ug ang tanang Pilipino, O God, mo bow down diha sa imong atubangan, O God, in the name of Jesus. Wala imposible diha kanimo, Father God. And Lord, we pray for our pastor, Father God, Pastor Noel, O God, Pastor Shoni, Father God, and the rest sa mga pastors sa Pisigo, O God. Lord, thank you, Lord God, sa ilang kinabuhi, O God. And they will continue to, Father God, nga pagtudlo ka namo, Father God, sa among espirituhanon nga bahin, O God. Lord, we pray, Father God, nga ikaw magasugat sa tanan nilang mga panginahanglanon, O God, sa financial, Father God. Lord, sa labi na gayud sa physical, Father God, sa health nila, Lord God, si Pastor Shoni, sa iyang pagbalik-balik. Salamat, Lord, sa iyang kinabuhi, O God. And they will continue to study your word, God. Lord God, aron mag-guide sa amo ang espirituhanon nga bahin, O God. And Lord, sa tanan nilang mga panginahanglanon sa ilang family, Lord God. And Lord, i-bless nimo si Pastor o si Pastor, O God, sa rest ng mga family, sa pastor sa Pisigo, nga good health, good strength, O God, ug protection sa kanunay sa pagbiyahe ni Pastor Shoni, Father God. Protection kanunay mga uban, ag wisdom, Father God, sa iyang pag-drive, Father God. And Lord, we lift up to you, Father God, ang kaning church, Father God. Lord, adunay kay katuyuan, Lord. Mao ni ang rihubot nga imong gihatag kanamo, Lord God. Nagtuo kami og among tuuhan, O God, nga mas mo-grow kami in number, Father God. Mas mo-grow kami spiritually, Father God. Lord, imong kabubuton ning tanan nga naa